မင်္ဂလာပါကိုဂျေးစ်ပြန်လာပါပြီဒီဗီဒီယိုလေးမှာတော့အားလုံးပဲပေါ့နော်ဒီရက်ပိုင်းတွင်းမှာလူတွေအားလုံးသဘောကျကြတယ်ကျွန်တော်ရဲ့ကျွန်တော်ပေါ့နော်ကိုရိုင်းတီးခတ်ပြီးသားပြီးတော့ကိုဝါတီတီဆိုတာရဲ့မက်ခွင်းမရှိဆိုတော့တချင်းလေးကိုကျွန်တော်ဘယ်လို produce လုပ်ဖြစ်ခဲ့တယ်လဲဘယ်လိုမျိုးဗာ element တွေတုံးပြီးတော့ဘယ်လို instrument တွေကျွန်တော်ဖန်တီးခဲ့တယ်ဆိုတဲ့အရာကိုအားလုံးကို sharing လုပ်ပေးသွားမှာဖြစ်ပါတယ် so let's get it so ဒီတချင်းလေးကိုကျွန်တော်ကကွာဒီယာပြောတယ်ပေါ့နော်သူဒီဘက်ခစ်ဆန်ဆန်ပေါ့နော်ဒီဘက် mainstream international မှာခစ်စားနေတဲ့ USA မှာခစ်စားနေတဲ့ mainstream ဆန်ဆန်ပုံစံမျိုးတချင်းမျိုးပေါ့နော်ဒါပေမဲ့အဲ့လို90ဆို2000ခုနှစ်ကတော့အဲ့လိုမျိုး R&B vibe လေးထည့်ချင်တယ်ပေါ့နော်အဲဟို Arkeli တို့ Open Mariah Carey တို့ဘက်က R&B style လေးနဲ့လိုချင်တယ်ဆိုပြီးသူပြောတဲ့အခါမှာကျွန်တော်ဆက်ပြီးတော့တည်ဖြစ်တာအဓိကကျွန်တော်ရဲ့ဒီ main melody လေးပေါ့နော်ဒီ main melody လေးကိုကျွန်တော်တည်ဖြစ်တယ်ကျွန်တော်စံရပုံမှာပဲကျွန်တော် chord တီးချလိုက်တယ်တုံးနာတဲ့ဟာ contact ကဒီတိုင်းပဲ EP ရဲ့ note တစ်ခုပဲကျွန်တော်တုံးနာတာ contact factory library လေးရချင်တယ် factory library လေးက EP ရဲ့ note တွေကကျွန်တော်အဲ့အရာလေးကိုကျွန်တော်တုံးတယ်တုံးပြီးသွားတာ ਨੇ intro มาได้จ้าเลยเมดุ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 มไอ้ดันเนี่ยดุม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 โหชินดีล่ะไม่ดีไอ้ Little Mermaid เนี่ยดิตัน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 ไอ้ตัวอันนี้ก็จะแท้จริงเลยสุบิ๊ดปอนาแล้วดีอันก็จะยื้อเฉยไปให้อ่ะวะเนาะสออันนี้มาพ่นไล่ลงสิฟันชอกล่ะมั้ยฟันซิงอ่ะยันดิ Baby you know want me ไอ้นี่บามาชูจําไม่ผิดเลยอูปีมาแล้วสิดีหน้าเนี่ยมาปาดีหน้าแล้วมาเบสเวลาเลยมาจริงดิเบจ่าတော့ဘာမှကျူးစမ်းမဟုတ်ဘူးကျွန်တော်ဆမ်မိုထက်ရဲ့ကျွန်တော်ရဲ့ music producer ကျွန်တော်ရဲ့ audio engineer ဆမ်မိုထက်ရဲ့ preset ပေါ့เนาะအဲ bass ကိုကျွန်တော်ဒီမှာတောင်းထားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အမကျေးစိတ်ပါပြီးသွားတာ ਨੇ နောက်ထပ်ပါလာတဲ့ element တစ်ခုကပါလဲဆိုတော့ synth အဲ့စင်ကဘယ်လိုလုပ်လဲဆိုတော့ကျွန်တော်ကအခုဒီမှာတွေ့လို့ရှိရင် basic shape တွေလည်းပဲတုံးလာတယ် basic shape မှာ wave position ကိုကျွန်တော်ထားတယ် wave position file log ကဟာကိုကျွန်တော်နှစ်ခုတုံးတယ်တုံးပြီးတော့တစ်ခုကို8တစ်ခုကို8ခုတစ်ခုကို unison လို့8 unison 4ထားတယ်ပြီးသွားလို့ရှိရင်အဲ့နှစ်ခုစလုံးကိုကျွန်တော် cut off လုပ်လိုက်တယ် cut off ပေးလိုက်တယ် filter အုပ်လိုက်တယ်အဲ့ filter မှာကျွန်တော်ကဘာနဲ့ကစားလိုက်လဲဆိုတော့ဒီ LFO1 ပေါ့ LFO1 မှာဒီလို wave position အနေထားကိုလုပ်ပြီးတော့ဒီပုံပေါ်မှာကြောက်တဘာမှတကျတန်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 အကယ်၍ဒီ cut off မပါဘူးဆိုလို့ရှိရင်ဒီလိုဖြစ်နေမယ်နားလေအော်ဘိုက်ခနိုင်အော် okay bye bus အဲ့လိုအကယ်၍ other ကိုထည့်လိုက်လို့ရှိရင်အားလုံးအဲ့လို finish လို့ရတယ်နော်တော့14 rating နဲ့တော့ drum နေဝင်လာတယ်တကယ်ကိုပြောဖို့ကြံနေတာဒီတချင်းတပုတ်လုံးရဲ့ပေါ့နော် 90% လောက်မှာပါတယ်အဓိက groove ကိုမောင်းပေးတဲ့အနောက်က loop လေးတစ်ခုရှိအဲ့ဒါဒီ loop လေးတွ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 အဲ့တော်တော်များများပါတယ်အပိုင်းတွေမှာတွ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 အဲ့အဲ့ဒါလေးရတယ်တကယ်ဘာမှတော့မဟုတ်ဘူးအနောက်မှာပဲကြံနေတယ်ဒါပေမဲ့လို့တချင်းတပုတ်လုံးကိုဘယ်လိုပြောမလဲလူကိုအဲ့လိုမျိုးလေးကိုလှုပ်လုံရစီတင်လုံရပြီးတော့လုံရပြီးတော့ဆွဲခေါ်သွားစေတဲ့အရာလေးပေါ့နော်ဆိုတော့အဲအနေမှာမှာ okay chorus မှာ chorus ကတော့အရင်ပြေသွားတယ် chorus မှာစင်းနေလဲပါတယ်ပြီးတော့ main lead တွေလဲပါတယ်အဲ drum တွေရောပြီးတော့အနောက်က percussion တွေရောအရင်ပြေသွားပါဆိုတော့အဲအရာလေးကိုကျွန်တော်ပါအစ်စ်ပါလာတဲ့အပိုင်းလေးတွေပေါ့နော်အဲအရာလေးကိုကျွန်တော်ပြောရမယ်အဲအရာတော့ပထမစင်1ပါတယ်
being sent to by it. And sent to my duro. And I better don't like this or general Aguna Howe. Aguna general don't like Hapo Mabe. I may wave them to the general, therefore wave bone them, don't like it. Therefore wave bone, my general got the other four, Aguna, they bone don't it. They bone the bone, no net dry out, general, be me and dolly there. Ship on bone. Ah, ship on bone. Am about doing. I love when it filled out because I like it. I love when it's filled out. So, I don't know. And you got music producer, they come up. What? Blue, producer, what? The chin deep way I'm saying, you know, mixing the mud, mixing what the behind the cooking, the chain, my long night, gone on my pity. What? The instrument, the cool, the on my tabo, the send the cool, the lematara be the solution. What? The send, ten yamme, now just send two, send three, send four, you are rushing. The main thing, the doabi on my tie door, your madwa, what? Niale Pebiale, to reverb the tape, you are now pull like that, being penny little like that, or the slightly one, make Nelly pin like Nelly the chatter Niale, Pubio, Niale, be like in a pin, or Pubio, a blue domet, the clinical your 20 minutes, or sending on the clinical 10 a.m. What? Oh, South Oro 10 a.m. hoping it, Saudi Pantia like the Kajaro, Pubio, Nahano, so Ali, Pubio. อ่าဖြစ်တယ်မိသားလို့ရှိရင်အခုနောက်တဲ့main ပါလာတယ်ညပါလဲဆိုတော့အာ main လေးပေါ့နော် โอเคကျွန်တော်ဒီတန်ဟောပလွေတန်တော့မဟုတ်သူ့ရဲ့သူ့ရဲ့ main Okay, that mainly two yen are not the least who are. Daros, Daros, CJ, Messi, Ramnea, to Noguna, Echo, Sango, they are, don't know it. String, with Yan Arbor. The Ogaku, the Ogaku, the Ramnea, the Ogaku, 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 Julia precept or no? I don't move on like this. Now, on the cooking, I'm about to step, you know, a chorus, ma, a winning that you see, yeah? Oh, sound me or dark pitching that wind, you know, boom, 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 I don't know, don't they horn step. ตัวอะไรบ่มาเต็มไม่ติดอ่ะกูอ่นออกมาเว้ยปาเลยมันออกติวเตชานานออกมาจ้าอ่ะล่ะ ตอนนี้เนี่ยด้วยมีว่ามาจนเดนส์เทรนนี่คือไอ้ไหลเดี๋ยวเนาะไอ้อะไรดีนะเดนส์เทรนนี่เอเมล่าเอเมล่า
dance break jaro jono ga jono Chris Brown yan jai de so Chris Brown ye tachin ni toro mya mya ma kwa tu wa elo clap de wo kaza de elo aka tamari ya dance break jaro shin tu lo chou de a chou de ya clap de bo ma da mo kin ne clap bo ma chou ra mya de bya so a ma jono clap de wo pu biyo a ma drum pattern de le ma clap de wo pu biyo wa phit twa di lo ha myo le kaza pe da dai shi de ดึงดึงดึงปังดึงดึงดึงปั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 งป
know, I did not know where you be, you know. Air navy, you know, I feel like they come on. You feel die. Okay, so. And I hope, you know, that. The band, I am home, the mother band. Jaden? I mean, then. Eleven. So the 11, so Jaden, I mean, then 11, don't woo you be, you know, bound like the car, you know. Okay, so the law of it, take it, you know, dig it, element, you know, bowing, you know, produce blue locale, blue idea, down blue typical, it's rare, you know, my cream sheet, the chili, ma, you do your mapi by it. So, my cream sheet, the chili, ole, the jabu, your chip, jabao, stream, jabao, you know, guadi, what, the music video, my bowing jar, brewery, or gono, you know, abi jabao, be your. ดีกว่าเนาะจนเนาะเนี่ยมิวสิกบล็อกนี้โหเลยนอกจากนอกจากนอกบัดนี่มาถ่ายละแม้มิวสิกบล็อกนี้มาเลยพาเลโอบรูโรนี่เลยพาเลโอตีจินเลยพาเลโอจนเราบลูวิดีโอမျိုးนี้ติดสินจินเลยซาทะเพียงไอ้อะไรชื่อโลชิยเลยคอมเมนต์ในมายิงให้โลยาบาเลยแท็บพี่ยอเลยไม่มีบาเนี่ยอ๋อจนเราเนี่ยเพจJ's page be your Facebook account and Instagram and then YouTube channel account โอเคอ่าฟอลโล่ subscribe like share react ตะเบลเลยลงท้าจาบุด้วยมิตรใจแข่งขึ้นมาเลยจนเราปูบิ๊อปูบิ๊ปูบิ๊กาวเนี่ยคอนเทนต์นี่ปูบิ๊ปูบิ๊กาวเนี่ยวิดีโอนี่ด้วยเลยสร้างเหมียวปูบิ๊แห่งด้วยเลยมิตรใจแข่งขึ้นมาเลยอารมณ์เจื้อขึ้นมาเลย God bless